بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. Фикъхымкӏэ нэмэзым ехьэлӏа дерсыр щыжын нобэ Алыхьым жиӏэщтымэ. Нэмэзымкӏэ дызнэса къыкӏэлъыкӏуэр нобэ зэрыщӏидзэр нэмэзхэм макъкӏэ укъызэджэныр, щэхуу укъызэджэныр ахьэра абыкӏэ къыщӏедзэ. Абы ипэ иту дызэджар фщӏэжрэ фэ? Нэмэзым и щӏыкӏэр ара? Икӏэм нэдгъэса сэлам ехри, сэлам нэужьым жиӏэну зикрхэр, дугьахэр абыхэм я гугъу тщӏа. Фщӏэжрэ? Ар зэфӏэкӏа иужькӏэ мыдкӏэ зыхыхьэр зэрыжысӏауэ макъкӏэ укъыщеджэнур, щэхуу укъыщеджэнура. Абы ехьэлӏауэ япэми зэ жытӏауэ щыта ар. Языныкъуэ нэмэзхэм макъкӏэ укъеджэ, языныкъуэхэм щэхуу укъеджэу хьэ щыт жыхуиӏэр. Аль-Кафи жери щыӏэ зы тхылъ. Абы итщ мыуэду. Пегъымбар саллаллаху алейхи вассалам япэ дыдэу нэмэз щищӏым щыгъуэ, Мэккэ щыдэсым щыгъуэ, нэмэзхэр псорикӏи макъкӏэ ищӏу щытащ, жаӏэ, макъкӏэ къеджэу. Мис абы къыхэкӏыу мушрикхэм, джаурхэм я зэран кърагъэкӏыу щыта, алейхи сэлату уэсселам, уеблэмэ къыхуэпсалъ а Къурӏэныр къезыгъэхари, къызыхуехари жаӏэурэ шхыдэхэу. Абы и макъыр зэхаха иужькӏэ. Мис апхуэдэу щытым Аллаху Теалэм къригъэхауэ жаӏэ, уи нэмэзхэр макъкӏэ умыщӏ, щэхууи умыщӏ, жи. Мис ар щӏэныгъэлӏхэм зэзэпкърахыжыр, нэмэзхэр псори макъкӏэ умыщӏ, псори щэхуу умыщӏ, атӏэ тӏум я кум дэту хэкӏыпӏэ къагъуэт, жери. Ауэдэу къокӏуэ Къурӏэнми, абы я кум дэтыр языныкъуэ нэмэзхэр щэху ищӏыныра, языныкъуэхэр макъкӏэ ищӏыныра. Мис абы къыхэкӏыу махуэм ищӏ нэмэзхэр щэхуу ищӏу щытащ, жаӏэ. Щэхуу ищӏу щыта махуэм сыт хуэдэ нэмэз ящӏыр? Шэджагъуэмрэ икындымрэ, ара? Абы щытмэ, а махуэм ищӏыр макъкӏэ зэхахыу щытмэ, и макъыр зэхахмэ, мохэмэ ящӏэр ящӏэнущ. Ахъшэм дей макъкӏэ ищӏ, абы щытмэ ахъшэм дей мохэр шхэным, хэщхьэжыным, зэщрэ пщыхьэщхьэшхэм иужь итхэт. Яни Къурӏэным едэӏуэну, Пегъымбар алейхьи сэлам и ӏуэху зэрахуэну ауэдэ ӏуэху, ауэдэ зэман яӏэтэкъым. Жэщымрэ пщэдджыжьымрэ ахэри макъкӏэ ищӏкӏ, абы щытмэ а зэманым ирихьэлӏэу мохэр дэнэ здэщыӏэт? Жейхэт. Жейхэт, арати, я зэран кърагъэкӏтэкъым. Мыдкӏэ махуэм ящӏ нэмэзу нэмэз гуэрхэр щыӏэ макъкӏэ укъеджэу. Сыт хуэдэ? Джумэ нэмэз, итӏанэ Аид нэмэз. Аитӏум макъкӏэ укъоджэ махуэм ящӏ пэтрэ. Нтӏэ ар дауэ къызэдгурыӏуэну? А? Нтӏэ сыт хэӏэтыкӏамэ? А? Нтӏэ джумамрэ аидымрэ Пегъымбарым саллаллаху щищӏар Мадинэрэ, Мадинэ къалэрэ, Мадинэ джаурхэм хуэдэ къару яӏэжу щыта, я зэран кърагъэкӏын хуэдэу. Мис аращ жаӏэ и къежьэкӏэ хъуар. Ауэдэ щхьэусыгъуэ иджыпсту нобэ щымыӏэжми, итӏани ауэдэу къонэр. Абы щытмэ а щхьэусыгъуэр ар ауэ сытми хуагъэфащэу ара хъунщ жаӏэурэ, ар дыдэращ жаӏэ хъужа. Итӏанэ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэр къэнауэ щыӏэщ жаӏэ, япэм щыӏауэ иджыри щыӏэу. А щхьэусыгъуэр сэ шэджагъуэмрэ ичындымрэ цӏыхухэм я дуней ӏуэху нэхъ зэраху, я лэжьэным, я унагъуэм зыгуэрым ирахьэлӏэным нэхъ иужь иту щытаси, а нэмэзитӏыр щэхуу ебгъэщӏмэ, нэхъыфӏщ жаӏэ. Абы щытмэ, макъкӏэ укъеджэу щытмэ, ауэдэу къодэӏуэфынухэкъым цӏыхухэр. Яни Къурӏэным щӏэдэӏуэфынухэкъым, я гур зэӏухауэ, я гупсысэ нэгъуэщӏ гуэрым етахэщ. Сытми ар абы хэлъыр, щэхуу хэлъыр жаӏэу ауэдэу къапсэлъурэ, армырамэ, ди ӏуэхур пыухыкӏауэ щыт. Пщэдджыжьым макъкӏэ укъоджэ, ахъшэмым макъкӏэ укъоджэ, жэщым макъкӏэ укъоджэ, джумами укъоджэ, гьидитӏми укъоджэ. Итӏанэ нэщӏ мазэм тарауихь нэмэзри макъкӏэ ибогъэщӏ. Уитрри иджы ауэдэу, нэщӏ мазэ къудейм дей. Абы къищынэмыщӏауэ щыӏэ нэмэзхэр псорикӏи щэхуу зэращӏыр. Абы зи гугъу ищӏыр иджысту имамрэ джэмаату щащӏым и дейрэ. Къыдогъэзэжри джумамрэ гьидитӏымрэ жери къыщӏедзэм. Аитӏур макъкӏэ ирегъэщӏ имамым. Абы щытмэ бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам ауэдэу иригъэщӏу щытащ жери хьэдис пэжхэм къыхощ ауэдэу. Пщэдджыжь нэмэзым ехьэлӏауи абыи хухэхауэ щыӏэщ хьэдис бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам Къул аӏузу би раббил фэлэкъымрэ би раббин насымрэ къеджэу зэхэсха пщэдджыжь нэмэзым жери. Яни трилъхьауэ пщэдджыжь нэмэзым и дей. Мыкӏэ жэсын нэмэзым жэсын нэмэз жытӏэтӏэ къидгъэкӏытӏэ ипэрей рэкаатитӏыр ара, ахъшэмми ипэрей рэкаатитӏыр армырамэ ещанэр, е еплӏанэр жэсым дей абы хиубыдэкъым аитӏу щэхуу зэращӏ. Абы ехьэлӏауэ Джубейр ибн Мутӏым жери, радиаллаху анху, бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам ахъшэм нэмэзым дей Ат-Тур сурэм еджэу срихьэлӏащ, жери. Абы къыщеджэм Ат-Тур сурэм аят гуэрым нэсри, абы щыгъуэ иджыри дини къищтатэкъым, жи Джубейрым. Аят гуэрым нэсри аятыр щызэхэсхам щыгъуэ си гур къелъэт пэтащ, жи. Ауэдизу игъэщӏэгъуати. Мис ар зэхиха иужькӏэ диныр къищтащ, жаӏэ. Хуэдэ аят а? Зэхэфха? А? Фрихьэлӏакъым абы япэм и гугъу къыщытам. А? Атӏэ мис ар къэфлъыхъуэ. Ат-Тур сурэ къызэӏуфх бжыми фыкӏуэжмэ, уи гур къригъэлъэтын хуэдэу сыт хуэдэ аят абы хэт. А? Тэмэм. Мыткӏэ жэсын нэмэзым и дей Уэттин уэззейтун жиӏэм къеджэу зэхэтхащ, жиӏэу мис ауэдэуи къаӏуэтэж. Ми куэд щыӏэ, хьэдис куэд а нэмэзхэм макъкӏэ укъеджэн зэрыхуейм ехьэлӏауэ. Аращи, имамыр и уэкътым иту цӏыхухэм нэмэзыр яригъэщӏым макъкӏэ къоджэ а зи гугъу тщӏа нэмэзым. Икӏауэ япшыныжу щытым икӏи зэрапшыныжри ауэдэ къэпсу. Псалъэм папщӏэ, пщэдджыжь нэмэзым хэжеяхэ зы гуп. Щапшыныжкӏэ зэрыблэкӏам хуэдэ къэпсу зэращӏыр, макъкӏэ. Жэсыр блэкӏами ара, ахъшэмыр блэкӏами ара. Тэмэм? Абы щытмэ, бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам апхуэдэу зэрищӏауэ къыхэщыжым, зэ гъуэгу тету зэ хэжеяуэ щыта а псорикӏи. Фощӏэж а хьэдисыр, ара? Псори хэжеяти, а и уэкътыр иту нэмэзыр зэрищӏ хабзэм хуэдэу ищӏащ, жери къыхощыж а хьэдис. Тэмэм. Мыдрей абы къищынэмыщӏауэ щыӏэ нэмэзхэр, шэджагъуэм, ичындыр, ахъшэмым ещанэ рэкаат, жэсым и иужьреитӏыр щэхуу зэрыжиӏэр жытӏа, щытым абы теухуауэ щыӏэ хьэдис зыбжанэ, абыхэм ящыщ зым дэ етхри Хъэббаб ибн аль-Арат, радиаллаху анху, а сахьаби лъапӏэ къеупщӏахэр зыгуэрхэр бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам шэджагъуэмрэ ичындымрэ Къурӏэным щыщ зыгуэр къеджэу щыта. Жари къеупщӏати, нтӏэ, жиӏащ, дауэдэт ар къызэрыфщӏу щытар, жи. Жери къыщӏоупщӏэж. Дауэдэт ар къызэрыфщӏу щытар, жи. Къызэрытщӏу щытар и жьакӏэм зэрызигъэхъеймкӏэ къатщӏэт, жи. Яни къеджурат, ауэ зэхомых. Ара? Щэху. И жьакӏэм зэрызигъэхъеймкӏэ къатщӏэт, жи. Языныкъуэхэм дей зы аят, аятитӏ зэхедигъэхт, жиӏэу къыхощыж а шэджагъуэ ичынды щищӏым дей. Щэхуу къеджэн хуей пэтрэ итӏанэкӏи зэзэмызэ зы аят е аятитӏ зэхыдигъэхт. Яни абыкӏэ къаригъэщӏэнура хъунт Тхьэм ещӏэри, Къурӏэным щыщ зыгуэр Фатихьэм иужькӏэ къызэреджэр. Тэмэм? Хъэббаб ибн аль-Арат радиаллаху анху ар куэдым дей къыхощыж абы и цӏэр. Зыгуэрэ хъыбар пщӏэжрэ абы теухуауэ? А? Хьэдис цӏэрыӏуэ абы къиӏуэтэжауэ, езым жиӏэжауэ, езым къыщыщӏауэ, Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи уэсэлэмэ Каабэм и жьауэм дей щӏэсу дыкӏуэри дыхуэтхьэусыхат жыхуиӏэ. Пщӏэжрэ? Ар Хъэббаб къэзыӏуэтэжауэ щыта. Дэ дыхуэтхьэусыхат мы лей къыттехьэм теухуауэ Тхьэ елъэӏу жери. Ауэдэ зыщыхуагъазэм Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи уэсэлэм къэгубжьауэ щыта. Афӏэкӏа фхуэмышэчу фэ жери. Фощӏэр, а? Хъэббаб дэ япэ дыдэ диныр къэзыщтахэм ящыщщ. Уеблэмэ еханэу диным къихьащ жаӏэ. Яни муслъымэн диным и и ӏыхьэ ханэу щытащ жари мис ауэдэу и цӏэр къыхощыж. А нэхъыбэ зышэчахэм, нэхъыбэ зыгъэвахэм ящыщщ Хъэббаб ибн аль-Арат. Уеблэмэ Умар радиаллаху анхум Билал а пшэчахэр Гӏэзаб къыптралъхьахэр къызжеӏыж, сыгъэлъагъу, щыжриӏэм Хъэббаби щытти, мыдэ къаплъэт жери и щӏыфэ иригъэлъэгъуащ, мис сэ сшэчар жерикӏи гъащ Умар радиаллаху анху ар щилъэгъуам. Езы Хъэббаб зэрыжиӏэжымкӏэ, уеблэмэ мафӏэ щӏагъанэурэ, мафӏэ щӏагъанэурэ, а мафӏэ щӏагъэнар зыгъэункӏыфӏыжыр сэ си щӏыфэм къыхэжа псырат, яни дагъэ къыщӏэжарат жерикӏи. Ауэдизу гӏэзаб ирагъэшэчт. Ауэ итӏанэкӏи, итӏанэкӏи и диным абы щхьа, и диныр ихъуэжакъым, и диным ерыщу тета, щытмэ абы нэхъапи нэхъыщхьи зэрыщымыӏэр къыгурыӏуэти. Иужькӏэ Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи уэсэлэм дунейм ехыжауэ абы сымаджэу хэлъу и дей щӏэупщӏакӏуэ зыгуэрхэр кӏуати, уэ Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи уэсэлэм уригъуса, абыхэм ухэта, мыхьэр пщӏа, мыхьэр къыпхуищӏащ. Щыжраӏэм, сэ жиӏа си гъусахэр, я псапэхэр къратыжын хуэдэу Аллахь Тэхьэлам и пащхьэ ихьэжащ, яни мы дунейм щыщу яӏаи зылъэӏэсаи щымыӏэу. Ауэ дэ дыкъытенэм дунейми ди псапэр Аллахьым къыдитамкӏэ кӏуэдыжынкӏэ сошынэ жиӏащ, яни дунеягъэм щыщ куэд къылъысати арат. Уеблэмэ Мусхьэб ибн Умейр е Хьэмзэ сымэ дунейм щехыжам щыгъуэ джэбын зыкӏуэцӏалъхьэжын ямыгъуэту ауэдэу щытащ. Дэ мис дызыднэсар фолъагъу жерикӏи. Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи уэсэлэм а Мэккэ дей Каабэм дей щыхуэтхьэусыхам щыгъуэ жиӏар кърита Аллахь Тэхьэлам ара, фэ фхуэшэчым, шыӏэныгъэ фхэлъым амыхъуамэ, мис мыуэдэу хъунум фэ фи ӏуэхур жерикӏи къажриӏауэ щыта, икӏи хъуа зэрыжиӏам хуэдэ къабзэу. Сытымикӏи Хъэббаб къэзыӏуэтэжар а хьэдисыр ичындымрэ шэджагъуэмрэ мыпхуэдэт къызэрыкӏыу щытар Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи уэсэлэм Къурӏэным зэреджэр жерикӏи. Итӏанэ нэгъуэщӏ хьэдис гуэри къаӏуэтэж, махуэм ящӏ нэмэзыр бзагуэщ жиӏэу. Дауэ абы къикӏ? А? Щэху. Кӏуар хьэдис пэжу щыӏэкъым. Атӏэ мыкӏэ табиинхэм, Муджахид хуэдэу, Абу Убейдэ хуэдэу, мис абыхэм жаӏауэ ара нэхъ, нэхъ пэжыр. Хьэдису щыткъым. Мыкӏэ Умар радиаллаху анху зыгуэр макъкӏэ къеджэу Илъэгъуат махуэми къызыбгъэдишэри, махуэм ящӏ нэмэзым макъкӏэ къеджэкъым, жери жриӏауэ мис ауэдэу къыхощыж. Нэгъуэщӏ хьэдис гуэрхэри къаӏуэтэж, ауэдэу къеджэу зыгуэр плъагъуу щытмэ, зыгуэр ебутӏыпщ жери иджы, къэвгъувыӏэ жери. Арикӏи ауэдэу хьэдис пэжу щыткъым, ауэ псори зыхуэпхьэсыжу щытмэ, сытми зыхуэкӏуэр. махуэм ящӏ нэмэзыр щэхуу ящӏурэ. Ар имамыра иджыри къэс зи гугъу тщӏа. Ауэ зи закъуэу нэмэзыр зыщӏым дауэдэу зэрищӏынур? Зи закъуэу зыщӏым хуитщ жаӏэ. А макъкӏэ ящӏ хабзэ нэмэзхэр хуеймэ макъкӏэ ищӏын, хуеймэ щэхукӏэ щэхуу ищӏынщ. Абы щытмэ зи закъуэу зыщӏыр нэгъуэщӏым зыхригъэхын хуейуэ щыткъым. Ани къыхуэныкъуэкъым абы нэгъуэщӏ зыгуэр, а и макъыр зыхахын хуэдэу. Имамыр къыхуэныкъуэ ара иужьым итыр. Тэмэм? Ауэ нэхъыфӏыр жаӏэ, нэхъыфӏыр макъкӏэ макъкӏэ ищӏыныращ, модрей жэмаату зыщӏым ещхь хъун папщӏэ, жерикӏ. Ауэ ари щынэхъыфӏыр нэгъуэщӏым зэран щыхуэмыхъум и дейра. Армырауэ цӏыхухэр е Къурӏэн еджэу щысу, е нэгъуэщӏым нэмэз ищӏу, уэ укъэуву, макъкӏэ укъеджэу уи нэмэзыр пщӏыну ухуиттымэ. Тэмэм? Языныкъуэхэм я закъуэу щащӏым и дей ӏэмал имыӏэу имам хуэдэ къабзэу макъкӏэ къеджэн хуейуэ къащохъу. Ара? Ауэдэу щыткъым ар. Уи закъуэу щыпщӏым и дей ухуитщ. Хуеймэ щэхуу щӏы, хуеймэ макъкӏэ щӏы. Макъкӏи щыпщӏынур а нетӏэ жытӏам хуэдэ гуэр ӏуэхум хэмылъу щытмэ. Ар и уэкътым щыпщӏым и дейра, щыпшыныжым и дей-щэ? Псалъэм и хьэтыркӏэ жэщым ухэжея е пщэдджыжь нэмэзым ухэжея, щыпшыныжкӏэ имам хуэдэ хьэмэрэ махуэу зэрыпщӏым щхьэкӏэ, махуэу зэрыпщӏыжым щхьэкӏэ щэхуу укъеджэну. А? Тӏум хуэдэу дауэ зэрыпщӏынур? Ахэр имам, жэмаат, дэ и закъуэ. Тэмэм. Мыбы теухуауэ зэмыщхьурэ къапсэлъ щӏэныгъэлӏхэм. Ныкъуэхэм ӏэмал имыӏэу щэхуу къеджэн хуейуэ аращ зэрыжаӏэр. Ауэ нэхъ трагъакӏуэр мо хуитура, хэдэну хуитура, мис а и уэкътым зэрищӏым хуэдэ къабзэу щипшыныжкӏи абдежым дей хегъадэ. Тэмэм? Адэкӏэ, ар Къурӏэн укъызэреджэра, Къурӏэным къищынэмыщӏа нэмэзым щыщу а зикрхэтхэр имаму щытмэ, е уи закъуэуи макъкӏэ жысӏэнщ жыпӏэу щытмэ, макъкӏэ жаӏэ хабзэр узэрыхыхьэ тэкбирра ара, япэрауэ ар жыбоӏэ, узэрыхыхьэ тэкбирыр. Ар макъкӏэ щӏыжаӏэр жаӏэ, абы нэмэзыр, нэмэзым и и дамыгъэ хуэдэ щытщ ар. Нэмэзым и пэублэ хуэдэу. Яни нэмэзыр къыхигъэщ. Аращи макъкӏэ жыбоӏэ, жаӏэ. Мыдрей тэкбирхэр икӏи, а рукуӏым узэрыкӏуэ, сэждэм узэрыкӏуэ, укъызэрикӏыжхэр икӏи, ахэри макъкӏэ жыбоӏэ. Жыпӏэу щытмэ, ари нэмэзым зы щӏыпӏэ уикӏыу адрейм узэрыкӏуэр зэхэзыгъэкӏыр ахэращ. Мыдкӏэ къунут. Къунут дуа щыпщӏынум и дей. Абдей тэкбир жыпӏа. Мис ар икӏи макъкӏэ жыбоӏэ жаӏэ, жыпӏэу щытмэ ар зэзэмызэ къызэрыхъури а зэзэмызэр къыхэщын папщӏэкӏэ. Абы хуэдэ гьид итым и дей икӏи а тэкбир хэтхэри, ахэри зэзэмызэ къыщыхъури, а зэзэмызэм нэхъ цӏыхум къащӏэн папщӏэ макъкӏэ укъоджэ жаӏэ. Мис абыхэм къищынэмыщӏауэ нэмэзым хэт зикрхэр псори икӏи щэху зэрыжаӏэ. Псалъэм папщӏэ рукуӏым щыӏэ Субхьанэ Раббиял Азим жиӏэр, сэждэм дей Субхьанэ Раббиял А'ла, аттахьиятыр. Уеблэмэ аминыр икӏи араӏэ хьэнэфийхэм и дейкӏэ. Аминри щэхуӏэ зэрыжаӏэ. Тэмэм. Ара абы ехьэлӏауэ. Мыдкӏэ макъкӏэ укъеджа щыхъур дапщэщ, щэхуу укъыщеджа щыхъур дапщэщ. Мис ари зэхэгъэкӏауэ пщӏэн хуей. Мис абы теухуауэ зэмыщхьу, зэтемыхуэу куэд ӏей щӏэныгъэлӏхэм къапсэлъауэ щыӏэ. Ауэ зэхуэпхьэсыжмэ, тӏум хуокӏуэж жаӏэ. А тӏум и гугъу тщӏынукъым дэ, дэ зыра зи гугъу тщӏынур. Абы щытмэ, зыра нэхъ къыхахар икӏи. Тэмэм? Нэхъ къыхахар макъ хъужыр къыббгъэдэтхэм, уи ужь итхэм зэхах хуэдэу укъеджэныра Къурӏэным. Мис ар макъ мэхъуж. Щэху хъужыр уэ езым зэхэпхыжу укъыщеджэм и дейра. Къыбгурыӏуа? Щэху хъужыр уэ езым зэхэпхыжу. Яни, ауэ сытми икӏи уигукӏэ жыпӏэр ар къеджахауэ ибжыххэмэ, уи гум ауэ сытми илъ. Ар зы. Уи бзэгум ауэ сытми зигъэхъейуэ жыпӏэри, ари укъеджауэ ибжым. Къыбгурыӏуа? Ауэ сытми уи бзэгур бгъэсысу. Атӏэ укъеджа щыхъур уи хъуреягъым зыри щымыӏэу е уи закъуэу щӏэту е уи закъуэу губгъуэм иту жыпӏэмэ, уэ езым зэхэпхыжын хуэдэу, тхьэкӏумэкӏэ зэхэпхыжын хуэдэу, тхьэкӏумэ тэмэму лажьэмэ. Ара? Зэхэпхыжын хуэдэу, мис апхуэдэу укъеджэмэ, итӏанэ укъеджа щыхъур. Ар щэху мэхъу. Тэмэм? Абы и лъабжьэм щыӏэр къеджауэ хибжэм. Абы хуэсакъын хуей. Макъкӏэ къеджа щыхъур къыбгъэдэтым фӏыуэ зэхиху. Е уи ужь итхэм фӏыуэ зэхахыу, мис ара макъ хъужыр. Тэмэм? Мис абы ещхь жаӏэ мыдрей а нэмэзым къищынэмыщӏа псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхум джэд фӏегъэж е ӏэщ фӏегъэж, ӏэщышхуэ. Ауэдэм дейкӏи абы бисмиллах тежыпӏыхьа щыхъур уэ зэхэпхыжын хуэдэу бисмиллахыр щыжыпӏам и дей абы нэхъ щэхуу щытмэ, жумыӏэхха хуэдэура. Тэмэм? Нэгъуэщӏу икӏи Къурӏэным щыщу а сэджыдэ аят къыхэхуауэ щыту щытмэ, ауэдэм укъеджэмэ-тӏэ сэджыдэ пщӏыжын хуей ара? Ар икӏи укъеджа щыхъур ауэ зэхэпхыж хуэдэу къыщеджам и дейра. Тэмэм? Мыдкӏэ цӏыхум жиӏэхэм тещӏыхьахэм щыщу тӏалакъыр. О тӏалакъыр. Ар икӏи зытещӏыхьа ара? Езым зэхихыжын хуэдэу жимыӏауэ щыщу щытмэ, тӏалакъыр тӏалакъ хъуӏым. Абы нэхъ щэхур зыщӏыпӏи хибжэ. Тхьэрыӏуэри ауэдэ къабзэщ. Тэмэм? Къыбгурыӏуа?